Puag thaum ub uas peb tseem nyob rau sab Tuam Tshoj teb, peb tau nrog Suav sib ntaus sib tua ua kev tsov kev rog. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd peb tau swb tsov swb rog, peb tau muaj ib tug thawj coj thiaj li tau nquag hu tag nrho peb haiv Hmoob hais tias peb txhua haiv neeg txhua tus yuav tsum tau khiav mus nyob rau sab qab teb. Peb yuav tsum mus nyob rau qhov chaw uas deb tshaj plaws, uas tsis tau muaj leej twg mus txog kiag li. Peb mam li ntseg, peb mam li xaiv qhov chaw uas zoo nyob, peb mam li ntseg ua tsev, ua liaj ua teb thiab yuav poj niam yug me nyuam nyob rau qhov chaw ntawd. Thaum ntawd qhov chaw tshiab ntawd thiaj li yog peb lub teb lub chaw. Tom qab uas peb tus thawj coj ntawd tau nquag hu tag nrho peb haiv neeg Hmoob lawm, peb cov neeg Hmoob uas nyob rau Kis Tsaus ntawd thiaj li tau khiav los nyob rau sab qab teb, uas muaj txoj kev tsis teb tsaws chaw uas loj tshaj plaws nyob rau peb keeb kwm Hmoob. Yog li ntawd qhov uas peb tsis teb tsaws chaw ntawd thiaj li coj nyob rau sab qaum teb ntawm lub teb chaws Nyab Laj, uas yog lub nroog Dooj Vas, lossis lus Hmoob hu tias Tooj Vam no ntag. Thaum ntawd peb haiv neeg Hmoob thiaj li tau ua raws li peb tus thawj coj tej lus txib thiab lus qhuab lus qhia. Peb haiv Hmoob thiaj li mus xaiv cov chaw uas nyob siab tshaj plaws, nyob deb tshaj plaws thiab cov roob uas nyob deb tshaj plaws kom tsis tau muaj neeg mus txog kiag li. Peb mam li ntseg thiab peb mam li tsim lub teb lub chaw tshiab thiab lub zej lub zog tshiab. Qhov ntawm no ntag thiaj li yog lo lus teb rau nej txhua leej txhia tus hais tias, yog vim li cas peb Hmoob thiaj li xaiv nyob qhov chaw siab, nyob thaj chaw uas zoo nkauj thiab roob siab tshaj plaws uas tsis tau muaj leej twg mus txog kiag li. Ntawm no yog lo lus teb rau txhua leej txhia tus, tej zaum nej mloog tas nej kuj ho yeej nkag siab lawm thiab. Es kuv ho lus hais me ntsis li no xwb, mam li nyob zoo nej, ua tsaug ntau na.